Antes de todo, sir, atuhari video idane, ketahlua klik like, comment, no subscribe, my kanal YouTube idane. Conselho Hospital Nacional Guido Valadares halona verificação dados ba pessoal saúde nebe la halo serviço mai ben narang iha linha frente. Diretor Klinik Hospital Nasional Guido Valadares atau asuntune relasion ho deklarasion deputada bancada SNRT Virginia Anabello nebe exige komisan funsan publika atau hal investigasaun ba funsionaru sir nebe servisu relevante ho fundu COVID-19. Tamba deputada Virginia Anabello observa ihe pessoal saudi husi Hospital Nasional nebe la hal ona servisu mebe naran tama ihe ekipa linya frente. Takar husu ba komisan funsan publik atau tau atensaun ba funsionaru publik e a Ministério CNB e a ligação com a execução do fundo COVID. Também saída, há fora de exemplo, e a Hospital Nacional. E a Hospital Nacional Guido Valadares, ninha, funcionários CNB, balu mate tiona, balu la serviço tiona, mas bem, CNB continua tama, ba horicimo subsídio de frontliner, ninha. Relacionou idane, diretor clínico Hospital Nacional Guido Valadares, Marcelino Correia Hateten, Conselho Hospital Nacional verifica os dados ba MNB mate, mas be sehetan direito ba subsídio linha frente. Ami conselho depois da minha rede da né. Lanya daru sida na be maka de angkata MNB mate tan depois sim fel nya subsídio. Quer dizer que MNB mate antes nem nya mori sala nya lawni serviço. Nya lawni serviço. Ne ya serisu ida ne mema kumento ne bane serisu ba tendimento ba moras covid ne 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 ya direito para heta subsidio. Mas kwanu ne mate fulan ida ne gagas ke fulan ne la tama da. Mai be fulan rua liwa ne serisu ne ne tama ka ne direito si ha. Karena si ida ne mas cerah tentang karik mas ida bedahan emang mati teh fulan tol liwa mai mas vali oi ne nafatin ne simu ne hanu ida ne layak karik. Dados nebe Hospital Nasional relata, pessoal saúde sir nebe serviço e linha frente nebe iha direito atu hetan subsídio hamutuk atas rua nonaran sir ne iha ona Ministério Saúde. Lamberto da Silva, ZMN.